Шупашкарта Чернышевский урамӗнче пурӑнакансем темиҫе ҫул ӗнтӗ йӗке хӳресемпе кӗрешеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра кӑшлакансем ытла та нумайланса кайнӑ. Вӗсем ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсенче, лавккасенче, подъездсенче ҫаплах чупса ҫӳреҫҫӗ. Йӗке хӳресене тӗп тума ҫуртсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем те вирлӗн кӗрешеҫҫӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Йӗке хӳресем сывлӑша уҫӑлтармалли шахта тӑрӑх чупнине ҫак парикмахерскинче ӗҫлекенсем хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Кӑшлакансене пула кунти пӳлӗмсенче ырӑ мар шӑршӑ кӗрет. Тирпейсӗрлӗхе пула ҫынсем те ҫак парикмахерскине ҫӳреме пӑрахнӑ-мӗн. Юлашки вӑхӑтра йӗке хӳресем ҫак лавккара та курӑнкалаҫҫӗ. Супӑнь, порошок сутакан уйрӑма ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсен ҫӗрлехи чупӑвӗ хыҫҫӑн супӑньсене сутма ҫук. Мӗншӗн тесен йӗке хӳресем вӗсене чӑрмаласа та кӑшласа пӗтереҫҫӗ. Йӗке хӳресем ӗрченӗшӗн чылайӑшӗ коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене айӑплать. Ҫынсем каланӑ тӑрӑх, ҫурт картишӗнче тата путвалта яланах тирпейсӗр-мӗн. Чӳречесем те тусан ӑшне путнӑ. Ҫак ҫурта пӑхса тӑракан управляющи организаци кунашкал йывӑр лару-тӑруран мӗнле тухмаллине те пӗлмест. Кӑҫал йӗке хӳресене пӗтерме ыйтса ҫынсем те сахал мар ҫыру ҫырнӑ-мӗн. Кӑшлакансене тӗп тума график тӑрӑх пысӑк ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ-ха. Ҫапах та йӗке хӳресен шучӗ пӗрре те чакмасть. Ҫак ҫурта пӗр эрне каялла йӗке хӳресенчен дезинфекци тунӑ. План тӑрӑх специалистсем тепӗр хут авӑн уйӑхӗнче килӗҫ. Управляющи компанинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ йышши наркӑмӑшлӑ эмел ҫивӗч шӑллӑ чӗрчунсене тӗп тӑвасса шанаҫҫӗ. Хальлӗхе вара ҫынсен чӗнмен кӳршисемпе ҫураҫма тивет.